Hallelujah. Bona a ke tsebe gore bona batho ba phokwane ba nratana mara nna ke a le rata. Hallelujah. Gore ka nka kuka mokhukhwana ka tla ka hlomagana mo ka notula. Hallelujah. Hallelujah.
ke rata go botšana ke gore modimo go rata gagolo. That is why a dirile letšatši la go swana le le ore beke ya go tshwana le wa ratwa motho wa Pokwane. Haleluya. Motho wa Pokwane o bohlokwa a fa wa tseba o bohlokwa pele ga Modimo. Ba bona ka ipheta sebega gore Modimo ke a leboga ka gore ke bohlokwa. Ke bohlokwa. Haleluya. Abadi a fa le bohlokwa. E re ke bohlokwa. Ke a leboga Modimo. Haleluya. Haleluya. Ba bona Modimo wa lerata. Haleluya. Motho o sona le nasa ka la mmona le gona le thoma le mmona beke ya kere. Haleluya. Ke ka la balekele ke bona la gore Modimo wa lerata. Ka la bakala gore Modimo o bona go le bohlokwa go romela motho le a sa tsebeng gore Pokwane e eme jwang. Haleluya. Re leboga Modimo. Balele Isaiah chapter 40. Isaiah chapter 40. Verse 26 to verse 28. Isaiah 40 verse 26. Lebelelang godimo. Ke mang a hlodilego dinaledi tše le di bonago. Yena yo a etago pele bjalo ka madira. O tseba gore ke tše kae gomme o di bitša ka maina. Maatla a gage le bonatla ke tše dikgolo. Ga go na le naledi e tee e ka timelago. 27. Lena ba Israele bjale ke ka lebaka lane le ngongorega le reng le balabala lena ditlogolo tša Jakobo. Le morena ga a tsebe matshwenyego a lena. Le re morena gane taba ge a hlokišwa. Le re morena gane taba le hlokišwa toka. 28. Gane ga le tsebe ga se lakwa morena ke Modimo wa go ya go ile, mohlodi wa lefase lohle. Ga a lape, ga a felelwe ke maatla. Tlhaloganyo ya gagwe ga e fihlelwe. Haleluya. A re rapele papa ka lebitso le botse la Kristo. Re leboga lentswe la gago monna wa nna ya lokile breath upon your word. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mo re badileng ngwana ke tlo personalize. Hallelujah. Ke tlo bolela le batho ba motse wa Pokwane. Hallelujah. Lentswe la Modimo le bolela mantšhwa gore lebelela kwa godimo wena motho wa go dula mo Pokwane. And jwale o botsiša question o re ena dinaledi di dirile ke mang? Pokwane dinaledi ga o belegwa o thoma go tseba go lebelela kwa godimo
tšatši le ngwe ba go ntšheditše ka ntle o rile o lebelela go bona dilonyana tše dingwe di sepela kwa godimo mara potšišo ke dinaledi tšela ana di dirile ke mang? Hallelujah. A re o bona o di fodiša ka laene so ebile ga di lahle ka mokgwa o di santse di sepele ka gona di a sepedišana ka mokgwa o modimo a ba ka di boditšego ka gona gore ke ka mokgwa o di lo latelelanang ka gona ka maina a tšona. A re ke tseba le maina a tšona ka baka la go diretše ke nna. Hallelujah. A re because ka lebaka la maatla a gagwe a gona le ka itea ka itile jang. Hallelujah. A di itimele di no dula di feletše ka baka la gore mmanga a tšona o di dirile and wa di tlhokomela. A re ga ke itimetše le ka itea ga di sepela di lokologa ene wa tseba di lokologana ba bona go tshwana le go tsena ka ra motse o hwetša bana o hwetša ba ba fodišitše ka mengwaga ya bone mma wa tseba gore go tla lethabo wa tla thabiso wa tla re atlegile. Hallelujah. A ba emiša ka laene ya bona. Hallelujah. A mese because wa tseba modimo o bolela mantšho gore ke a di lokologanya ka mokgwa di lokologanang ka go ene ga go na le ye tee ye ka timela go nna modimo ke le gona. Hallelujah. A re ena that is why ke re ke personalize ka mo o re Israel ana o re wena na ana wena o ka bolela gore modimo a bone tše wena wa gahlana go le tsona phokwane modimo o rialo o re ena o re ngore modimo ga mpone o re ngore modimo ga ntšhetše ana modimo a ka šetša dinaledi tše di senago madi di sa phele a di file maina a di lokologanya ka go lokologanya a tla palela ko go šetša ya mmopilego ka image ya. Hallelujah. A re na o re mo bolela o re modimo ga ntebelele modimo ga mpone ke a sotlega a ke na le wa nthata a go loke ba rata go riang. Hallelujah. A go loke selo bara modimo o bolela mantšho le go bona le wena o ka e personalize a ke tse gore difane tša moyo ke tša ka boma ba gare masehla. Hallelujah. Gona o ka dula wa re modimo ka nnete o nratile o ratile lapa la ga masehla. Hallelujah. A re ana wena phokwane o reng o felela ke maatla ana the creator ya go createile go ana wa mo tsebana ana the creator ya go createile go wa tseba gore ke mang ana wa šetša gore ke mmupi wa tše ka mokana ana wa tseba gore nto tše ka moka tša go ba ke ena a bolela ka molomo a di hlagiša a fetša re tla re bope motho ka seswantšho sa go swana le rena tla go botša seswantšho sa modimo o ile a ra bolela wa bona o itebelele wa bona go itebelela sepileng wa bona o bone modimo ka malagara a sepile le tšela modimo le balela mantša gore you are a God ka lebaka la gore you are the image of God. Wena ko wena seswantšho sa modimo ga dira phošo felo ene a ka se dumele gore wena o tsene ka gare ga nyaka-nyaka. Hallelujah. Hallelujah.
nyaka-nyaka tla go go botša dinyaka-nyaka tše dingwe e ka no ba tša go go ruta se sengwe mara a se tša go go bolaya mara a se tša go go tšea that is why a bolela mantšho gore a bolela le baiseraele a re Israele we ka na wena gore o bolela gore modimo ena ga mpone wa o bolela gore modimo ga go bone wa o bolela gore modimo ga ntšhetše gona modimo a ne taba le nna a ne taba le lelapa la gaka a ne taba le lelapa lešu a ne taba le gore bokamoso jwa ka bo eme jwa a ne taba le gore re phela bjang a ne taba le gore lenaba le swere le a re šunya-šunya le a re tshwenya a ne taba gore a re roba le bošego ka go go botse o neta halleluja o re ge ke kgona go hlokomela dinaledi ge ke kgona go bopatše ka moka le wena ke kgona go go hlokomela ka lebaka la gore ke modimo ya nago le maatla halleluja ke boletše maabane ka re wena modimo o rile ga go bopa halleluja a go bea a little bit lower halleluja a go bea mo mara mo wena o sepelang ngwana o ratang ngwana ke dinaong tša modimo go ya in the book of Psalms 110 e bolela mantšho gore dinao tša gage di fa he is seated on the throne mara dinao tša gage šidi halleluja that is why lentši la modimo le bolela mantšho o go theošitše nyaraganyana a go bea ka tlasana ga gage a tšea maatla a re swara and then go ra gore wona o modimo mo lefaseng a ka re wona o swantšho sa modimo ka lebaka la gore o ruele modimo ka gara bophelo ba gago halleluja glory to the name of the Lord kale a re sa tlo ngongorega ga bona a re sa tsebe gore diang halleluja ga bona re ngongorega re lapišegile memoyeng mara modimo a bolela mantšho gore o seswantšho sa ka ka gara lefase dilo ka moka tša di bopileng ka gara lefase a di bea ka gare ga authority ya gago jale ka image ya modimo a re di-troubles tša gago ke a di bona mara wene o swere maatla wena o ka no di botša di-trouble wa re fela gona jwana halleluja o ka bolela le situation wa re situation fela feta wa emelela ka maoto a gago wa commanda dilo halleluja wa šupa wa re wa bona wena le kgono go tloga le hono ra robala a gona motho a tlo re tshwenyang halleluja a gona moya wa satana o tlo re tshwenyang a ke tlo tlhake sepelapateng mo nageng ye bopileng ke modimo ye lengwa e bopa feta re tla re bee motho ka ra lefase a mpha maatla a re ke phele ka maatla ka ra lefase jale ke tlo tšhabang gope ke santse ke no sepela mo lefaseng la modimo nna ke na le mareke sekgowa sepedi se tšhabile nna ke na le maatla ke na le power halleluja glory to the name of the Lord gobana ke gata ke lebeletše godimo ke sa tšhoge selo ka lebaka la gore wa bolela o re ka go hlola ka lerato o re ka go dira ke go rata a re mara ke nyaka gore wena o rutlege o tsebe maemo seba mo wena o emeng tseba position ya gago jale ka moprista wa ka bogoši tseba maemo a gago halleluja
maemo a gago a se a gore o tshoga ga bana mo a go beileng gona o filetse ka moo a nyake gore o šikinyege wa tseba o no tšea telegramo goba wa tšea cellphone matšatši a re berekiša di-cellphone wa tobetsa wa founela le godimo wa re modimo wa bona thata jo ke kgopela gore o solvele yone wa bona go fetša o tobetsa nomoro o re modimo thata jo a botloga immediately the Lord go bona modimo wa eka hallelujah rena bana ba modimo go ibala mola ba Hebrew chapter 1 verse 14 etaiba rena bana ba modimo re ona le mangeloi a gore tlhokomela ba bona go tšea Jesu le ka morena le phuluswa go ba le mangeloi ba re ke mangeloi ya leeto haleluya ba bona mo leeto ya go mangeloi ya sentse gore leeto o pisi o leeto o ya phokwana haleluya ana mangeloi ya itukisha a re yona leeto a sa sepela re lo motlhokomela a re ikgweditse re ka e bana ba Hebrew chapter 1 verse 14 leeto a sa tšea leeto ba bona ba iprepara gore jona re ilo sepela le leeto go bona ba re keng matlatswana le satane a hwetša go a beile mo tseleng diphininyana tšela a hwetša go a beile a re ke moraile leeto mangelo ya leeto a fihla lebela gore mo lapelo ka go ne se sengwe a tliega leeto a kgona go sepela haleluya ka la gore le modimo wa go hlokomela na barongwa ka moka ga se meoya yeo e hlankela modimo mme yena a e rumago go yo thuša ba batlago phološo mme yena a ba roma go yo thuša ba batlago phološo e kweleke mangelo ba bona motho o molongwe bale ba bona be ba tletše mo maabane a go lefilwe eloile a ntšhitwe le godimo a ntšha a fiwa assignment ke no be ke sa tsebe maina a bena be ke tlo fa example ka e mongwe ba bona mangelo ya thwile a itsware a ke mangelo ya katlego ba bona o amogetše pholoso ke mangelo ya gageša o ilo sepela le ena ba bona mo a sepelang gona ge e le gore go neetse ba go railego satana a beile a go raile a re le gore ke a swineletša mara mangelo ya fihle a tliere wa sepela o bona kgoka jale ka ngwana wa modimo ga bona tšatši le lengwe modimo o nyaka gore ga re bule mahlo a re bontšhe gore ge re sepela ke eng tše dingwe tša re tabošago tona o ka re a ka re bontšha gore re kgone go bona jale ka ge the prophet Elisha mara 2 Chronicles chapter 6 a ileng a bolela ya re madira a Aramatlile haleluya madira a Aramo a tlile go lwesa ba bona Elisha ke Hazi ke ena the servant of Elisha a bolela le Elisha yo mongaka yo re tlo go le gono gona haleluya o re khwile ke maina rena le gono go diragala he a le tsela mo di mo lebela la matšare
Elisha abuja modimo a re bula mahlo a bone a ka no ba bona madira a bona go ka mahlo mara ga a bone madira a mollo ka lebaka la rena re sepela le madira a mollo. Hallelujah. Re tsamaya le madira a mollo. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Arabana Reina Resepela le matira ao a tletse go mollo mo re sepelang gone a re boifeseng. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. And again, amen. Hallelujah. Hallelujah. We lost sepela tsela e wa yemelela wa ikemišetše mara tla ke go botša go sena morena Jesu ka ra bophelo ba gago o bona o dira mistake o mogolo o dira phoso e kgolo ka lebaka la mangeloi a assignile or a beetšwe bawe ba pholoso bao ba phološitšwe go ya ka lentšu la modimo bawe e leng gore ba phološitšwe ke bona ba e leng gore mangeloi a ba šetše ka morago mo ba sepelang gona ba sepela ba sa tšhoge selo ke dile phošo ke dikgoši 2 Kings not 2 Chronicles chapter 6 ke kgopela gore ba lele yona verse 16. Verse 16. Elisha a mo fetola a re o seka wa boifa re na le batho ba bantši ba ba emego le rena go feta ba ba emego le bona. 17. Ke mo a rapetšego a re hle morena moponyole mahlo mme a bone. Morena a kwa thapelo ya gagwe gomme mohlanka wa Elisha a bona taba e tletše dipere le makoloi a ntwa a mollo go dinkologa Elisha. Hallelujah. A bona madira a mollo. That is why ke bolela mantšu a gore ba bona ge modimo one day a ka no re budulla gore ke re bone gore rena ge re sepela go diragang mo around us go na le dikgolo tse re tlo di bonang. Gehazi o rile a sa tšhogile Elisha a bolela ena a mmotša a re o ska tšhoga a rapela modimo a re ke kgopela o mmile mahlo a kgone go bona a bona dikoloi tša moya tša mollo a bona madira a mollo a dukulogile. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Jalo bona gore rena re tlo phela bophelo o thothomela. That is why lo kgone modimo a bolela a re phokwane e belela ka lebaka la gore o mo wena o sepelang gona madira mollo shawe o re mo boifa ona o boifa o ya kerekeng. Hallelujah. Gore ba boifa tso ona nka ba mosalwane ke tlo ba ke go tlhokegang ka nna wa tsa o boife mara modimo a bolela mo o re bona o e le go ngwana modimo
manyelo ya tshireletso a sepela le wena gona e le ngwana modimo mo a sepelang gona di-chariot of fire dilo dintsi di le gona mo o sepelang gona so long o sepile modimo a gona se sengwe se se ka diragalang mo go wena. Isaiah chapter 45 verse 19. Hallelujah. How you bala go Isaiah 45 verse 19. O re ge ke be ke sa tsebe gore nna ke tlo le thuša nka be ke sa re emelela ka lebaka la gore ke a tseba gore mošušu wa lena ke nna. That is why ke bolela ke re emelela o nyake modimo, emelela o tšee Jesu, emelela o bote modimo. O ka e bala o ibo 19 ga se ka bolela sepiring go ba lesuswing, ga se ka botša setšhaba sa Israele gore se nyake se sa nkgwetše. Ke nna morena gomme ke bolela therešo, ke tsebiša setšhaba gore di lokilego ke eng, tše di lokilego ke eng, morena wa lefase. Hallelujah, hallelujah. A re ke yena therešo, a ra ke bolele sephiring. Ntongo le ngwe ke e bolelang ke e bolela le pepenene, and a sanka ka no bolela ka re nyake ke tseba gore o ka se nkgwetše. Ke a tseba gore ge ke go botša ke re emelela o nyake, ke a tseba gore o tlo nkgwetša. Ge o nyaka nna fela o sa gopola gore ba bangwe ba ile thukwela, wa bona o lebeletše yena fela a re go nyaka wa nkgwetša, a re nna ke gona, a re se ka tšhaba selo. Mola Isaiah 40 a re ke modimo a sala peo, ke modimo a tletšego ka maatla, ke modimo a tsebago each and every situation. O a tseba go bona nako nngwe o kry-a maybe o lebeletše gore jale ke gakanegile, jala ke tseba gore ke dirang, ke gakanegile kante fa ga o tsebe madira a mollo šia ka montle a go ageleditše, mara wena o ko soriela ba go boditše go yona. Hallelujah, glory to the name of the Lord. Ke gopola moprofeta Elijah a ke sore ka sepedi ba e bitša Elijah gore hallelujah. Ke a mo gopola o rile ga a bolaya baprofeta ba Baal. Hallelujah. Jezebel o ile a bolela ntho ngwe a re go bona ka moswane ge le ka ba la hlaba ba la sobela o sa phela tlo go laetše lentšu la modimo le bala matša gore o ile a kganyela, go bona o ile a tšhaba a kganyela lebelo a re ke tlo bolawa, a tlo a tšhabile a kganyeša a lebetse gore modimo ke modimo. Tla ko go botše o se ka re go lebeletše o di bona wa swana le Elijah go bona go hwetša go kganyešitše go tswile lentšu fela, lentšu la matšhošetše ke lentšu fela le a tšhošetša, go bona go hwetša go setse go thothomela le gone gona leina la ka ke nna ke hwile, lapa la ka ke re nabo ke hwile le go. Hallelujah. O tsa ke lentšu fela ene le gona e be le lentšu la mosadi a kgoši a no bolela fela ra ke re o ba bolaile ka moswane ge be ka hlaba o sa phela tla bona tla go laetša a no tšhaba lentšu fela. Tla go botša o se ka thutumediša ke lentšu ge o na le modimo o tseba gore wena o emeletše ka maoto o tshepile modimo.
o ska thothometša ke selo, o ska tshoga selo. Wena o eme a ke rata bara wa senya mara o sentše gona o sentse o thothomele o ya ga modimo gore modimo ntshwarele le ga batho bao o re ntshwarele ge o fetša go kgopela tshwarelo ye a ke ra ga o sentše apa o sentše wa senya o sentse o thothomele ga o tshoga o sentše gore o kgone o kgopela tshwarelo, o kgopela modimo tshwarelo le motho mo kgopela tshwarelo gore a watša go senye dingwanetso ke bophelo jwa moporista, ke bophelo jwa ngwana modimo. Mara a ke ra go ne selo e no ba matšhošetše mapetriki a sa ilo ngwala mohlomongwe ba go tšhošeditše ngwana more gore aowa hleng re bone a ba fete, hleng re bone a ba die tsona a tsa ebile o tšhogile le go bula puku wa gago go tsena ka exam room o tsena ebile o thothomela a bampoditše gore ka gešwa go ne ya phasitše go matriki a bago mare o tlo phasa kona mathomo modimo o file mogago ba ka no ba ba segona mara modimo o kgethile wena gore tlo ba example ya gore ya kgonega ka Jesu. Se tutumele polpene yo gana go ngwala se tutumele bolela modimo gore modimo mphe maatla ane o le go bona go ile o direga. Ke rata go fa go na le testimony nngwe ke rata go ja bana ba ka kua bana ba sekolo ke ba tlhotlheletše go na le ka nako e nngwe ke sa le go di high school kwa go ngwala matriki and then re sa kgopela dikgoba re tseba gore ba kgopela dikgoba ke ba le ba go ba le mašheleng tla go botse ngwana wa matriki or ngwana wa sekolo gana jwale modimo dile mogago di-university go a tsenega, di-university go a tsenega go sa gatele gore ka ge no go nne koloi a iwe be re tseba gore ka nako ela ge ka geno go sene koloi university mohlomong o ka se bona. Halleluja. Mara le kgono university ya tsenega ge e le gore ga o tsene university o rile ka bo Lukish. Halleluja. Na re tsene dikolo ka nako ela go sa iwa collegeng, go sa iwa technical, go sa iwa technicone, go sa iwa university. Go sa ka go tša re inyenyafatša ke ra wa ke ta dia training ya college ya 3 months. Principal ke tlhaka bolela le yena ka re ke bone sekolo sa 3 months se tlo go tswela mogola kae karawi a ke tšedi gore ya ka mašale gape nna re ne selo re gore le go diraga. Halleluja. A re tla go botse wa ya university. Halleluja. And ne ke hlwa gore be ebile ke lebetse ke hlwa ke botsa batho mo gare ga ngwaga ke ra wanna wa go tlago ke tlabe ke sona mo ga ke re le ya kae ke ra go ke re ngwala matriki ke tlabe ke sona le ya kae no tsentšha ke mo mang ga wanna ka tla re sona tla re le dikolo. Halleluja. Mara ka nako statement se tswile ka go tša jwale ke theoša maemo ka go tša jwale ke nyaka go ya dikhosong tša 3 months. Principal a rana re o lahlile site we go bona ka re gana mo ke mo go ya go phasitše go gana go phasitše ba university go bona ka ipona le nna ke gata ka ra university go bona ka bona ke tsena ka re ye halleluja tla go go botse nte go le ngwaga modimo ya kgonega o sa tsebe gore o lo patelela ke mang, o sa tsebe gore o lo fepa ke mang. Mara modimo o dirang o nyaka wa go emelela a mo tshepa a ba a bolela ka molomo a re ga ke felele mo a re ke ya pele. Halleluja. A re ke ya pele ke ema ka maoto
ke tswela pele o go file molo wa gore o bolele tse di botse ka bophelo ba gago o se ka bolela tse di negative o se ka bolela gore nna re gone o se ka bolela gore nna re ka sefe mara emelela o re ka Jesu ke mofei Romans chapter 8 are ka Jesu ke mofei ni moka ga o na le Jesu wa fenya ga o na le Jesu di company di no golo tla go botse o ska tshaba go di mageta ga o na le Jesu wa tsena ka ra di company ska inyatse ga o na le Jesu wa tsena ka ba ka lo madira a mollo a tsena le wena ka ra interview madira a mollo a tsena le wena ga o na le morana Jesu o ske wa tšhoga seng wa kgona go fihla wa tsena wa fitlhelela maemo a bo sana go ipuša gore go tlo diragang ka nne mohlomongwe ka mo ngwala matric go ipuša gore na ga botsebotse go diragalang tla ko go botse ke na le go botsa bana ba ka kere tla ke go botse go modimo a diretse nna le wena o tlo go direla halleluja kganti wena go hloetseng ka go sebupiwa sa modimo ga a diretse nna a ka palela go direla wena emelela ka maoto glory to Jesus re lo ema ka maoto ba le ba go nyaka morena Jesu ba re na ke motseng tla go botsa mangeloi o sepela o sena motho ga o sa tsebe Jesu mangeloi a ona a ona mohlokomedi a sepela le wena mo sepela bona ka baka la gore a motseng mara ke rata go challenge mo ditsong gona o nyaka gore le godimo le go assigna mangeloi gore o tlo kgona go sepela tsela e re badile Hebrews chapter 1 verse 14 gore ke bona ba go hlokomela ba pholoswa ga o le gona o ka tla ka pele ga o le gona o ka tla ka pele gore nna modimo ke nyaka madira a tšhireletšwa sepela le nna nna modimo a ke nyake go sepela ke nosi ke nyaka madira a sepelele nna ke sepele tsela ke sa boifeseng hallelujah hallelujah batswadi re phološitšwa ke re leboga modimo re thela Jesu matsogo hallelujah ga o sepela le Jesu a ka se go disappoint dilo di a kgonega ka morena Jesu ba tlo re ntšhetša pina e fe le gore o sa le gona ke go fa chance you can come tla ga o le gona se ka tšeka tla sa jike o mongwe o mo lebeletše le yena a ka no tla modimo Waruna
morena Jesu divin kamoka tšeo ke di dirilego ke a bolela ka molomo wa ka ke a dumela ka rapelo ya ka gore Jesu o khwile wa tsošwa wa rutušetšwa legodimo gobane lentši la gago le bolela mantšha gore ge ke bolela ke dumela ke lo phološwa morena Jesu phološa bophelo baka ntlatše ka maatla a maemo kgethwa ntire ngwana wa gago ka leina la Jesu. Amen. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord God Almighty, I pray, Heavenly Father, for your children, in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, I speak the protection of fire, the coverage of fire. In the mighty name of Jesus Christ, rain down your fire right now. Fill them by your fire. Fill them by your fire. Fill them by your fire. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Open. Yebo Nkosi ngiyavuma. Yebo Nkosi ngiyavuma. Yebo Nkosi ngiyavuma. Ngifune
rapela ba le baka ba maabane ba tle le bale ba tseba gore ba rapela every day ba le ba go nyaka thapelo ba e bo le mo ana jwana ska go I worship you I worship you you are here moving our midst I worship you I worship you you are here moving around me I worship you I worship you you are here Hallelujah, hallelujah, oh magatu miswe, hallelujah, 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 oh
ophila kimi uyaphila kimi angaphila nakuwe uyisima ngalo Jesu ophila kimi uyaphila kimi angaphila nakuwe uyisima ngalo Jesu ophila kimi uyaphila usowa khalisa makhawe kosuku olukhulu oluzayo aningistekhethi usowa khalisa makhawe kosuku olukhulu oluzayo usowa khalisa makhawe kosuku olukhulu oluzayo usowa khalisa makhawe kosuku olukhulu usowa khalisa makhawe kushisheho ulo le apesha mpapa hlooho ka letšatši le lebotse le legolo le letlago se ke lataba ka letšatši le legolo la borena Jesu la go boa gagaga hallelujah. That is why re dancer re o sowa khalisa makhawe kosuku olukhulu oluzayo ewe usowa khalisa makhawe kosuku olukhulu usowa khalisa kosuku
nako e motse nako ya offering. Hallelujah. Offering time. Yona yo ba re no. Hallelujah. Ke nako ya moneelo. Hallelujah. Se sengwe le se sengwe se swereng o dumeletse go ka tla o fa modimo. Hallelujah. Ka yona go share ya go intšha o no emelela o swere moneelo wa gago. Hallelujah. Wa tla o bea mo stilong. Hallelujah. Basket ela ke tsore ba e ragetse ka ya ke bone. Hallelujah. Sawubona Jesu siyakubingelela sithi bayethi siyakubingelela sithi bayethi sawubona Jesu siyakubingelela sithi bayethe konyama yesolo. Sawubona Jesu siyakubingelela sithi bayethe. Sawubona Jesu siyakubingelela sithi bayethe. Hallelujah. Hallelujah. Let us sing as out of your musculo. Now, minel. Tori with your farin. Hallelujah. Now, minel was an assault of your musculo. Sawubona Jesu siyakubingelela sithi bayethe.